Mai ngā toa whakaihuwaka o Te Arawa kua piki ake ki ngā rangi tūhāhā mai tō rātou tū tuatahi e ono tau ki muri, ki tētahi rōpū ka eke ki te papa o Tātāwhāinga mō te wā tuatahi hei te Rāhoroi e tū mai nei ki Te Whanganui-ā-Tara. I tūwherahia mai ngā ringa o Te Ahi a Tahurangi ki a Te Ao Māori e kite ai mātou ngā mahi whakarite. Kei aku mātua tūpuna i riro herehere. Ko te tino kōrero hei ārahi i te kapa nei ko ngā kōrero a Korowharehuia. E rua ana whakatauākī e whāia tonutia ana e te kapa nei, ko te waka iti, te ware o te whakaaro nui, ka tahi, ka rua, whakahokia mai te mata o te pene ki te mata o te arero. E wai! Kei runga he wai kei aku kamo. Te nuinga o te kapa nei he kaihaka o mua nō Tū Te Maungaroa. He mokopuna nā Hema, Hema Tēmara, ā, he tauira nā Te Teira Davies. Nō mai anō te whakaaro kia tū, kia tū tēnei kapa. Kua tae ki te wā, kua roa te wā, ā, he nui ngā kaihaka nā reira me tū ka tika. He rarau whakatipua ki tēnei waka. Ko taku ingoa ko Tama Ale, nō Taranaki, nō te waka o Aotea, te iwi o Ngāruahinerangi. Ko taku tūranga i konei ko au te kaiako. Ko Harata Biddle tōku ingoa, nō ngā uri o Tūwharetoa ahau, ā, kai konei ahau e noho ana ki Pōneke. Ko Karauria Wall tōku ingoa, He uri tēnei nō Ngāti Tūwharetoa rāua ko Tūhoe. I tipu ake ahau ki raro i te mauna o Taiarahia ki Ruatoki. Hikitia riakina hapainga. Ko te ingoa o tēnei kapa ko Te Ahi a Tahurangi. I tīmata tēnei kapa i roto o Taranaki, nā reira kua kua kawea mai tērā ingoa ki konei. Ā, ko te kōrero mō te ingoa o Te Ahi a Tahurangi, Ā, ko tō mātou tupuna tērā ko Tahurangi, ko ia te tangata tuatahi ki te piki i te maunga o Taranaki, ā, i noho mai ai ko āna uri hei mana pupuru i tērā maunga me ngā iwi huri, huri, huri noa i te maunga. Kei aku tupuna. Ā, ko te kōrero mō tō mātou kapa, mō Te Ahi a Tahurangi, ko ōna paiaka kei Taranaki, tōna tūāpapa kei Taranaki, Ko ōna poupou, ko Tūhoe Pōtiki, ko Tūtemaungaroa tēnā, ko Waikato, otirā anō ko Taranaki maunga anō. Nō reira ko ōna torotoro, ko ōna tangongi kei ngā iwi o te motu. Kua mōhio au, kua 10 tau i, kua tū i tēnei o ngā rōpū ki te ahurei o Tū Mai Taranaki, ā, nā runga i tērā i whakaaro ia tērā pea Ko tēnei te wā kia tae atu tēnei rōpū ki ngā whakataetae ā-rohe. Ko taku mea tino hono ana ki te mahi kapa haka, ko te whakahua i ngā kupu, te whakamana i ō mātou tīpuna, i te wā tū i runga i te atamira, ehara ko koe anake, ko tō whānau i muri i a koe, ahakoa ko wehe atu, ko mate mai, kai reira anō kē ō rātou wairua i roto i a koe, i ahau. Te anamata o tēnei kapa haka, ko te reo ki ā tātou tamariki, ngā tikanga Māori ki ā tātou tamariki, koinā noa iho, ka mutu i reira. E tino mihi ana ki a Ngā Taonga Mai Tawhiti, ki a Tū Te Maungaroa hoki ko rāua tahi kua roa nei e pupuru ana i te mana o te kapa haka ki konei, otirā nō ngā kapa haka katoa e mihi ana. Kua tae mai mātou ki te tautoko.